Il était une fois, au sommet d'un grand érable, une feuille verte et vive, suspendue à une branche solide. Elle avait grandi au rythme du printemps, nourrie par la lumière du soleil et la douceur de la pluie. Chaque matin, elle s'étirait sous la caresse du vent léger, savourant l'instant, sans se soucier de demain. Elle connaissait le chant des moineaux au lever du jour, le murmure lointain de la rivière, et la danse des rayons de lumière filtrant à travers les branches. La vie semblait simple, évidente, infinie. Mais l'automne arriva. Le vent, autrefois tendre, devint plus puissant, plus insistant. Les couleurs changèrent autour d'elle, le vert cédant place à des éclats d'or, de feu et de rouille. Un matin, sans prévenir, la feuille sentit la branche trembler sous une bourrasque plus forte que les autres. En un souffle, elle se détacha. Elle s'éleva dans les airs, emportée loin de l'arbre qui l'avait vue naître. D'abord, ce fut la panique. L'air hurlait autour d'elle, le monde tournait sans repère. La feuille, qui n'avait connu que la stabilité, se retrouva livrée à l'inconnu. « Où vais-je » murmura-t-elle au vent, qui ne répondit pas. Tandis qu'elle virevoltait, la feuille aperçut une bande d'oiseaux migrateurs fendant le ciel. Ils volaient en formation, chacun connaissant sa place, chacun suivant la direction du chef avec confiance. La feuille les observa avec envie. Ils semblaient si sûrs, si déterminés. Un jeune moineau, intrigué par cette voyageuse solitaire, détacha son vol pour s'approcher d'elle. « Où vas-tu, petite feuille » gazouilla-t-il, curieux. La feuille répondit, la voix tremblante, « Je ne sais pas. Je me laisse porter par le vent, sans comprendre. » Le moineau pencha la tête, comme pour réfléchir, puis répondit, « Il y a ceux qui suivent une route tracée, et ceux qui découvrent des chemins que nul n'imaginait. Peut-être es-tu de ceux-là. » Réconfortée par ces paroles, la feuille se laissa bercer. Le vent l'emmena au-dessus de champs dorés où les épis dansaient sous la lumière oblique du soir. Elle sentit l'odeur sucrée des pommes mûres, le parfum de la terre chauffée, les éclats de rire d'enfants jouant parmi les bottes de foin. Chaque lieu traversé la remplissait d'une nouvelle émotion, l'émerveillement devant la beauté sauvage d'une prairie, la mélancolie d'un étang désert, la paix d'un bosquet silencieux. Elle comprit peu à peu que la vie n'était pas seulement faite d'attachements, mais aussi de passages, d'instants fugaces qui gravaient leurs traces dans le cœur. Un soir, alors que le ciel se teinta de pourpre et d'or, la feuille descendit lentement, portée par une brise plus douce. Elle se posa au bord d'un ruisseau clair, dont l'eau fredonnait un chant ancien, fait de milliers de voyages oubliés. La feuille regarda son reflet trembler à la surface. Elle se demanda si elle était arrivée, ou si l'arrivée importait vraiment. Peut-être, songea-t-elle, que le but n'était pas un lieu fixe, mais la découverte de l'invisible en soi. Et alors que les premières étoiles perçaient le voile du crépuscule, la feuille ferma ses yeux invisibles. Le vent, complice de son voyage, lui murmura des secrets que seuls ceux qui acceptent de se perdre peuvent entendre. Au matin, un filet de brume flottait au-dessus du ruisseau. Le monde semblait figé dans une respiration silencieuse. La feuille, bercée par la fraîcheur de l'aube, sentait en elle une étrange sérénité. Pour la première fois depuis qu'elle avait quitté son arbre, elle n'éprouvait plus ni peur, ni nostalgie. Elle se sentait légère, comme si le vent avait allégé son cœur autant que son corps. Le courant du ruisseau murmura à la feuille, « Pourquoi restes-tu immobile, petite voyageuse ? Le monde est vaste, et chaque souffle t'appelle. » La feuille écouta. Le ruisseau n'était pas une voix pressante, mais une invitation douce, une promesse d'aventure silencieuse. Elle se laissa glisser sur l'eau claire, portée sans effort, flottant entre les reflets dorés du matin. En dérivant ainsi, elle rencontra des pierres polies par le temps, témoins muets de milliers d'histoires passées. Certaines semblaient avoir attendu là des siècles entiers, patientes, immuables. D'autres étaient jeunes, à peine modelées, encore brutes. La feuille se demanda ce que cela faisait de rester au même endroit si longtemps, d'assister aux saisons qui défilent sans jamais partir. Plus loin, elle passa sous un vieux pont de pierre. Là, un hibou solitaire, encore éveillé de sa nuit, la salua d'un hochement de tête. La feuille, surprise, demanda, « Hibou sage, toi qui vois loin dans l'obscurité, que cherches-tu chaque nuit dans ton vol silencieux ?» Le hibou répondit, « Je ne cherche pas. Je veille. Je regarde le monde changer sous mes ailes, et je me rappelle que même dans l'ombre, la vie murmure. » La feuille laissa ces mots résonner en elle. Peut-être n'était-elle pas destinée à chercher désespérément un but précis. Peut-être son rôle était simplement d'exister, d'être témoin de la beauté discrète du monde. Le vent, joueur, la reprit bientôt,
la soulevant hors du ruisseau pour l'emmener à travers une vaste forêt. Là, sous l'ombre épaisse des pins, l'air sentait la résine et l'humus. Le sol était tapissé d'aiguilles brunes, et chaque pas, chaque souffle semblait atténué, feutré. La feuille aperçut une clairière où des cerfs paissaient en silence. Elle se laissa descendre doucement, planant près du sol sans le toucher. Les cerfs levaient parfois la tête, leurs grands yeux attentifs, mais ils ne semblaient ni surpris ni troublés par sa présence. Elle était devenue, elle aussi, une partie naturelle du paysage. Au centre de la clairière, un vieux chêne dressait ses branches noueuses vers le ciel, solide et paisible. La feuille ressentit pour cet arbre une profonde admiration. Il ne cherchait rien, il était simplement là, enraciné dans la terre, en paix avec le passage du temps. Elle tourna autour du chêne, portée par une brise discrète, et une pensée nouvelle naquit en elle. Voyager ne signifiait pas toujours aller loin. Parfois, c'était grandir à l'intérieur, comme l'arbre qui, chaque année, ajoutait un cercle à son cœur sans jamais quitter sa place. Alors que le jour avançait et que la lumière filtrait à travers les branches, la feuille sentit en elle un changement subtil. Elle n'était plus la même feuille verte et insouciante qu'autrefois. Le voyage l'avait transformée, non pas en lui montrant où aller, mais en lui apprenant à écouter, à ressentir, à être. Et, portée par une brise douce comme un soupir, elle reprit son chemin, sans crainte, sans attente, seulement avec une curiosité tranquille pour la prochaine rencontre que le vent lui offrirait. À mesure qu'elle avançait, la feuille sentit que le vent lui-même changeait. Il devenait plus tiède, plus enveloppant, comme si le monde entier voulait la porter sans hâte vers de nouveaux horizons. Elle ne résistait plus, elle dansait, légère et confiante, au gré de ces courants invisibles. En traversant une vallée paisible, la feuille survola un village endormi. Les toits de chaume fumaient doucement, les jardins débordaient de légumes mûrs, et des chemins sinueux reliaient les maisons entre elles comme les veines d'une main vivante. Tout semblait baigné dans une lenteur bienveillante. Sur la place centrale, une vieille femme, assise sur un banc, tricotait patiemment une écharpe multicolore. À ses pieds, un chat sommeillait au soleil. La feuille, curieuse, descendit légèrement, portée par une brise douce. Elle s'arrêta un instant en l'air, flottant presque immobile. La vieille femme leva les yeux vers elle et sourit comme si elle la reconnaissait. « Bonjour, voyageuse légère », murmura-t-elle sans attendre de réponse. Le monde tourne, les saisons passent, et pourtant, ce sont les petites choses flottantes qui portent les plus grandes vérités. La feuille, même sans mots, sentit que cette phrase s'inscrivait dans son cœur comme une empreinte discrète. Le vent l'appela à nouveau, l'invitant à repartir. Elle reprit son envol, traversant champs et collines, chaque battement d'air lui révélant une nuance différente du monde. Plus loin, elle arriva au bord d'un lac immense, où l'eau semblait rejoindre le ciel en un miroir sans fin. Là, tout était silence, à peine troublé par le saut discret d'un poisson ou le frôlement d'une aile. La feuille plana au-dessus de cette surface, fascinée par le reflet mouvant des nuages. Elle aperçut une barque, solitaire, glissant doucement au milieu du lac. À son bord, un pêcheur, immobile, la canne posée sur ses genoux, les yeux fermés. Il ne pêchait pas. Il écoutait. Le souffle du vent, le clapotis de l'eau, le battement secret du monde. La feuille comprit alors que voyager n'était pas seulement parcourir des distances. Voyager, c'était aussi apprendre à s'arrêter, à écouter, à devenir soi-même une part silencieuse de l'univers. Portée par cette révélation, elle traversa le lac et s'éleva vers les collines dorées au loin. Le vent était plus joueur ici, dessinant des spirales invisibles dans l'air tiède. La feuille dansa avec lui, riant sans voix, savourant cette légèreté retrouvée. Dans un recoin abrité entre deux collines, elle aperçut un champ de fleurs sauvages. Des milliers de tiges frêles oscillaient doucement, chacune suivant sa propre cadence, mais toutes reliées par une même pulsation invisible. La feuille descendit parmi elles, frôlant leurs pétales soyeux. Les fleurs semblaient lui chuchoter des secrets anciens, que la beauté ne cherche pas à être vue, qu'elle existe simplement, offerte à ceux qui prennent le temps de regarder. Le soir tombait doucement, étirant les ombres et parant le ciel de teintes de cuivre et de rose. La feuille sentit en elle une paix profonde, différente de tout ce qu'elle avait connu. Elle n'était plus simplement emportée. Elle participait au grand mouvement du monde, libre et consciente. Et tandis que la nuit se préparait à couvrir la terre de son manteau étoilé, la feuille continua son voyage, guidée non plus par la peur, mais par une douce fidélité au chemin que lui murmurait le vent. La nuit enveloppa la terre d'une obscurité douce, piquetée d'étoiles silencieuses. La feuille, portée par un souffle calme, montait lentement vers les hauteurs, comme attirée par la clarté lointaine de la lune.
À cette altitude, tout semblait plus vaste. Les montagnes étaient des ombres profondes, les rivières des rubans d'argent, et les forêts formaient des mers d'encre mouvante. La feuille flottait au-dessus du monde endormi, témoin de sa respiration secrète. Au loin, elle aperçut un sommet solitaire, dressé comme un veilleur au milieu de la nuit. Guidée par une intuition paisible, elle dériva jusqu'à lui. Là, elle se posa doucement sur une pierre plate, réchauffée par les souvenirs du soleil. Le silence y était différent. Ce n'était pas l'absence de son, mais une présence dense, vivante. Chaque pierre, chaque brin d'herbe semblait écouter, immobile, la grande symphonie du monde invisible. La feuille resta là longtemps, portée par une méditation muette. Elle sentit en elle les souvenirs du vent, de l'eau, des voix humaines, des battements d'ailes, des pas feutrés des cerfs dans les clairières. Tout cela formait maintenant une seule et même chanson, simple et infinie. À l'aube, une brise légère vint caresser la montagne. Elle effleura la feuille comme une main familière. Il était temps de repartir. Elle s'envola à nouveau, mais cette fois, ce n'était plus une errance. C'était un choix. Elle était prête à se laisser aller où le monde la porterait, non plus par faiblesse, mais par confiance. En descendant vers une vallée encore ensommeillée, la feuille rencontra un groupe d'enfants jouant près d'une rivière. Ils lançaient dans l'eau des morceaux d'écorce et riaient à les voir voguer. L'un d'eux, les yeux brillants, tendit la main et attrapa la feuille dans sa course. Il la regarda longuement, comme si, dans cette simple feuille, il reconnaissait un trésor venu d'ailleurs. Puis, avec un sourire tendre, il la déposa délicatement sur le courant. La feuille flotta sur l'eau paisible, portée par le même mouvement ancien qu'elle avait appris à aimer. Autour d'elle, la lumière du matin dansait sur les vaguelettes, et l'air sentait la promesse d'un jour nouveau. Elle ne se demanda plus où elle allait. Elle était là, totalement, dans chaque instant. Le ruisseau devint rivière, la rivière devint fleuve. Parfois, les eaux étaient calmes, parfois elles s'agitaient, bondissant sur des rochers invisibles. À chaque détour, la feuille découvrait un fragment nouveau du monde, une libellule posée sur un roseau, un héron immobile sur une berge, un saule penché comme pour chuchoter des secrets. La rivière avançait inexorablement vers une vaste étendue d'eau. La feuille comprit qu'elle approchait de la mer, cet infini liquide dont elle avait tant entendu murmurer. Le vent revint une dernière fois, l'effleurant avec douceur, comme pour lui dire au revoir. Puis il la laissa descendre, portée par l'élan tranquille de la rivière. Enfin, au terme d'un long voyage sans carte, sans boussole, sans peur, la feuille se fondit dans l'immensité de l'océan. Elle n'était plus une simple feuille. Elle était devenue mouvement, souffle, mémoire, écho du monde entier. Et dans la clarté naissante du jour, elle chanta silencieusement, portée par les courants sans fin, libre pour toujours. La feuille a trouvé la mer, et avec elle, la paix du voyage accompli. Mais chaque fin ouvre la porte à un nouveau souffle. Restez avec nous, abonnez-vous si ce n'est pas déjà fait. Car une autre histoire commence maintenant. Celle d'un vieux jardinier et d'un arbre capable d'exaucer les vœux. Il était une fois, au bord d'un petit village, un vieux jardinier nommé Élior. Sa maison de pierre, couverte de lierre, s'ouvrait sur un vaste jardin où poussaient des plantes de toutes sortes, offertes aux soins patients de ses mains ridées. Chaque matin, avant que le soleil ne réchauffe la terre, Élior marchait lentement parmi ses fleurs, parlant doucement aux arbres, caressant les feuilles humides de rosée. Il n'avait jamais cherché la gloire ni la richesse. Ce qui faisait battre son cœur, c'était de voir la vie éclore, grandir et se renouveler, saison après saison. Un jour d'automne, alors qu'il bêchait un coin oublié du jardin, sa bêche heurta quelque chose de dur. Intrigué, il creusa à main nue et découvrit une graine étrange, grosse comme un poing, lisse et brillante comme une pierre polie. Le jardinier, émerveillé, décida de la planter au centre de son jardin. Il la recouvrit de terre douce, l'arrosa avec soin, et lui parla chaque jour, comme il l'aurait fait pour un enfant fragile. Il ignorait quelle plante allait naître, mais il pressentait que cette graine portait en elle un secret ancien. Les jours passèrent. Puis les semaines. Alors que l'hiver s'installait et que la plupart des plantes s'endormaient, un mince rejeton vert perça la terre, robuste et lumineux. Élior observa avec émerveillement ce petit miracle qui défiait les saisons. Le jeune arbre grandissait à vue d'œil. Ses feuilles étaient d'un vert profond, et lorsqu'on les effleurait, elles semblaient murmurer des mots que l'oreille humaine avait du mal à saisir. Un soir, alors que la lune baignait le jardin d'une lueur argentée, Élior s'assit sous l'arbre nouveau. À sa grande surprise, une voix douce et profonde monta du tronc. « Jardinier au cœur fidèle, tu as réveillé un arbre ancien. Je suis l'arbre au souhait. Chaque nuit, je peux exaucer un vœu, mais choisis avec sagesse,
car chaque souhait porte en lui un prix caché. Élior resta d'abord sans voix. Il avait entendu des légendes sur des arbres magiques, mais jamais il n'aurait pensé qu'un tel mystère pousserait sous ses yeux. Le lendemain, il passa la journée à réfléchir. Devait-il demander de la richesse? De la jeunesse? De la reconnaissance? Chaque idée semblait vide, lourde de conséquences invisibles. Le soir venu, alors qu'il arrosait ses plants fatigués par le froid, une idée germa dans son esprit. Ce qu'il désirait le plus n'était pas pour lui, mais pour son jardin. Il s'approcha de l'arbre et murmura « Je souhaite que chaque plante de ce jardin soit toujours en santé, florissante, peu importe les saisons. » L'arbre au souhait sembla frissonner. Ses feuilles vibrèrent doucement et une lumière douce enveloppa tout le jardin. Le lendemain, Élior découvrit que ses fleurs brillaient d'une vitalité nouvelle. Même les plus fragiles semblaient immortelles, éclatant de couleurs en plein hiver. Son cœur débordait de gratitude. Mais au fond de lui, une légère inquiétude subsistait. Rien dans ce monde n'était jamais donné sans équilibre. Les jours passaient, et le jardin d'Élior était devenu un véritable paradis. Les passants s'arrêtaient, émerveillés par les floraisons éternelles. Même au cœur de l'hiver, les roses, les pivoines et les iris éclataient de couleurs vives. La renommée du vieux jardinier se répandit de village en village, et bientôt, des voyageurs venus de loin frappèrent à sa porte pour admirer son œuvre. Certains offraient de l'or en échange de ses secrets. D'autres, plus avides encore, proposaient de racheter son jardin pour en faire un domaine royal. Élior, humble et discret, refusait poliment. Pour lui, ce jardin n'était pas une marchandise, mais une promesse silencieuse qu'il avait faite à la terre elle-même. Cependant, à mesure que la renommée d'Élior grandissait, un malaise étrange se répandait parmi les autres jardins du village. Leurs fleurs paraissaient ternes en comparaison, leurs fruits moins savoureux. Les jardiniers, autrefois fiers et heureux, commencèrent à envier la chance du vieux maître. Élior ressentit cette tension naissante. Il vit les regards changer, devenir plus lourds, moins amicaux. Même les enfants, qui autrefois cueillaient joyeusement des coquelicots à sa porte, passaient maintenant en silence, jetant des regards furtifs. Un soir, inquiet, il alla retrouver l'arbre au souhait. Sous la lumière douce de la lune, il s'agenouilla et parla d'une voix emplie de doute. « Arbre ancien, pourquoi ai-je l'impression que mon bonheur a semé du malheur autour de moi ?» L'arbre, dans un frémissement de feuillage, répondit « Chaque don porte en lui son ombre. Ton jardin resplendit, mais il déséquilibre le monde. Là où une lumière brille sans partage, l'ombre s'épaissit autour. » Le cœur d'Élior se serra. Il comprenait désormais que son souhait, si généreux fut-il, avait rompu l'harmonie fragile du vivant. Le lendemain, il observa son jardin avec un regard différent. Sous leur éclat parfait, ses fleurs semblaient figées, presque artificielles. Les abeilles, jadis nombreuses et vibrantes, se faisaient rares. Les papillons, autrefois familiers, s'étaient éloignés. Élior passa la journée à réfléchir en silence. Le soir venu, il s'assit à nouveau sous l'arbre au souhait. Cette fois, sa voix était plus ferme, plus mûre. « Je souhaite réparer ce qui a été dérangé. Que mon jardin retrouve la simplicité des saisons, avec ses forces et ses faiblesses, ses fleurs éphémères et ses repos d'hiver. » L'arbre sembla soupirer. Un frisson parcourut tout le jardin. Les pétales tombèrent doucement, les feuillages frémirent, et la magie se retira aussi discrètement qu'elle était venue. Élior sentit une profonde paix l'envahir. Il savait que tout redeviendrait fragile, incertain, vivant. Quand l'aube arriva, le jardin semblait différent. Moins éclatant, certes, mais vibrant d'une authenticité nouvelle. Les premiers bourgeons, timides, pointaient entre des feuilles jaunies. Les abeilles étaient revenues, dansant de fleur en fleur. Le parfum du printemps flottait dans l'air frais. Élior sourit. Il avait compris que la véritable beauté ne résidait pas dans l'éternel, mais dans le cycle, l'acceptation de la naissance, de la floraison, du flétrissement et du renouveau. Et dans cette compréhension silencieuse, le vieux jardinier retrouva une joie plus pure que toutes les merveilles magiques que l'arbre aurait pu lui offrir. Le jardin d'Élior retrouva son rythme naturel, et avec lui, le cœur du vieux jardinier se remplit d'une sagesse nouvelle. Les saisons modelaient à nouveau ses parterres, enseignant l'humilité et la patience. Il accueillait les pluies d'automne comme des bénédictions, acceptait les gels de l'hiver comme des promesses de renouveau. Chaque fleur qui éclatait au printemps lui semblait désormais plus précieuse qu'un trésor ancien. Chaque fruit mûri sous le soleil d'été était un miracle silencieux qu'il goûtait avec gratitude. Mais l'arbre au souhait, au centre du jardin, continuait de murmurer la nuit.
Sa voix grave proposait d'autres présents, d'autres chemins plus rapides vers des merveilles inaccessibles. Il n'exigeait rien, ne forçait rien. Il attendait, offrant ses tentations dans le secret du crépuscule. Elior sentait parfois son cœur vaciller. Et si, juste une fois, il demandait quelque chose pour lui? Un corps plus jeune, une mémoire infaillible, des années supplémentaires pour voir ses roses refleurir encore et encore? Ses pensées flottaient dans son esprit comme des ombres légères. Mais chaque fois qu'il se laissait troubler, il revenait s'asseoir sous le grand chêne tordu qui marquait l'entrée de son jardin. Là, il écoutait les grillons chanter, le vent soulever doucement les feuilles mortes, le monde vivre sans hâte. Il se souvenait alors que la vraie richesse n'était pas de détenir ce qui est éternel, mais de goûter ce qui est fugace, avec tout son cœur. Un matin, une nouvelle surprise vint à lui. Une petite fille, inconnue, franchit timidement la clôture du jardin. Elle tenait dans ses mains un pot cassé, d'où dépassaient les tiges flétries d'une plante à demi morte. Elle leva vers Elior des yeux pleins d'espoir et demanda « Monsieur, est-ce que vous pouvez sauver ma fleur ?» Le vieux jardinier s'agenouilla près d'elle. Il prit le pot avec douceur, observa la terre desséchée, les feuilles affaissées. Puis, avec un sourire tranquille, il répondit « Tout peut renaître, avec du soin, du temps et un peu d'amour. » Il transplanta la petite fleur dans un coin ensoleillé de son jardin, l'arrosa délicatement, parla à ses racines comme il l'avait toujours fait. Jour après jour, la petite fille revenait. Elle observait, écoutait, apprenait. Ensemble, ils veillaient sur la plante malade. Ensemble, ils accueillaient la première tige redressée, le premier bourgeon timide, la première fleur fragile éclatant dans la lumière. La fleur n'était pas parfaite. Ses pétales avaient des taches, ses feuilles portaient encore les cicatrices de son abandon. Mais elle vibrait de vie, unique et précieuse. Elior comprit alors qu'enseigner à quelqu'un d'autre la patience, la tendresse, la confiance, valait 1000 fois plus que de recevoir des miracles. Et tandis que le jardin reprenait son cycle naturel, tandis que l'arbre au souhait murmurait ses promesses vaines à la nuit silencieuse, Elior trouvait, dans le sourire d'une enfant et l'épanouissement d'une fleur imparfaite, une beauté plus grande que tous les souhaits du monde. Le printemps s'était installé pleinement, et avec lui, le jardin d'Elior retrouvait une beauté plus discrète, mais infiniment plus vibrante. Les roses ouvraient lentement leurs pétales, les coquelicots dansaient sous les brises tièdes, et les abeilles, en une joyeuse rumeur, tissaient à nouveau le fil vivant du jardin. Elior travaillait toujours chaque matin, agenouillé dans la terre, les mains tachées de sève, les genoux humides de rosée. La petite fille venait souvent l'aider, posant 1000 questions, riant aux éclats pour un rien, et découvrant, émerveillée, la patience infinie qu'exigeait chaque pouce, chaque graine. Un jour, alors qu'ils plantaient ensemble une rangée de jeunes chênes, la petite demanda « Pourquoi ne demandes-tu pas à ton arbre magique de faire grandir tout cela tout de suite ? Ce serait plus rapide, non ?» Elior sourit doucement et répondit « Ce qui vient trop vite n'apprend pas à vivre. Ce que nous plantons aujourd'hui a besoin de temps pour devenir fort. Les racines s'enfoncent lentement et c'est ainsi qu'elles tiennent face au vent. » La petite fille regarda le sol, songeuse, puis planta sa main dans la terre à côté de la jeune pousse, comme pour mieux en comprendre la force silencieuse. L'arbre au souhait continuait de murmurer dans les nuits claires, mais ses appels semblaient désormais s'éloigner, comme un rêve dont on se souvient à peine au réveil. Elior n'y prêtait plus attention. Son cœur n'était plus attiré par les raccourcis brillants, mais par la lenteur féconde du réel. Les saisons passèrent ainsi, tissant autour du jardinier un manteau d'instants simples et parfaits. Un automne, alors que les premières feuilles dorées tombaient des arbres, Elior sentit ses forces décliner doucement, comme la sève qui retourne aux racines. Il n'en éprouva ni tristesse, ni peur. Chaque fin était une promesse de renouveau, il le savait mieux que personne. Un matin, alors que le brouillard enveloppait doucement la campagne, Elior s'assit au pied de l'arbre au souhait. Le vieux tronc, immense et silencieux, semblait l'attendre. Le jardinier parla d'une voix paisible « Arbre ancien, je n'ai plus de souhait. Ce que je désirais vraiment, je l'ai trouvé dans la patience, dans l'attente, dans l'amour discret porté à chaque pouce fragile. » Le vent souffla doucement parmi les branches, comme une réponse muette. Elior ferma les yeux. Il sentit son souffle se mêler au vent, son cœur battre à l'unisson avec la terre. Il était prêt. Lorsque les habitants du village le trouvèrent plus tard, il reposait paisiblement sous l'arbre, un sourire léger illuminant son visage. La petite fille, devenue une jeune femme, reprit alors le soin du jardin.
Elle enseigna à son tour à d'autres enfants comment parler aux plantes, comment attendre la floraison sans impatience, comment aimer ce qui grandit lentement. L'arbre au souhait, désormais silencieux, avait perdu sa magie. Ou peut-être l'avait-il simplement déposé, goutte après goutte, dans le cœur du jardinier, puis de la jeune fille, puis de tous ceux qui apprendraient à regarder la terre avec gratitude. Et le jardin, saison après saison, continua de fleurir. Non pas grâce à un miracle, mais par la grâce tranquille de ceux qui savent que les plus grands souhaits sont ceux que l'on cultive, patiemment, jour après jour. Et ainsi s'achèvent les voyages de la feuille portée par le vent, et les saisons du jardinier aux souhaits silencieux. Deux âmes en quête de sens, portées par la nature, le temps et l'acceptation. Si ces histoires vous ont touché, pensez à liker la vidéo, à vous abonner. Et à activer la cloche pour ne rien manquer de nos prochains contes. Car parfois, ce sont les récits les plus simples qui éveillent les plus grandes vérités. À bientôt, pour une nouvelle histoire, un nouveau souffle. Quelque part, entre la terre et les étoiles.